Maimoa ma faafofoga i luga o le TV2 i le polokalame o le Aua le Ai Niu Malili i po o aso tofi o vaiaso taitasi i le afa o le itula e 8 i le afiafi. E te faafofoga ai i le faasoa a le aufaiatinae i totonu o si o tatou atunuu. Ua mafai ona auina atu ona o le lagolago malosi mai o le faleoloa o faatoaga. Aua le Ai Niu Malili! Fai commercial Coke Samoa le la e fai kauvaga po e sili le video e fai le commercial a pesi vaega le koko a sau kas lua kas lua fa punga. Koko koko Samoa. Lua lua lua. Koko koko Samoa. Koko Samoa sili sili le manu. Soli. Soli. E no me vai. Ke i sole le pese le kaua. Ma ia Coke Samoa. Coke Samoa. A le tau fai le commercial. E pe lua usua mai mata le. Te ku Ko e faiga mai ngau lua le. Si fai fare. Si faiga mai ngau. Ta so va pe ko le ata. Sa mai ko E ko le kaka. Ai ko ko pesi kaka. Ko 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 usua pese au le au pese. Yo. Fa. Koko koko Samoa. O loko oi. Koko koko Samoa. Koko Samoa sili sili le manogi pe a la ki ngai nga li lo leo li e le ngi le. Ngai ke le fekami ai le alu o le laau. E. Ua, E le se aoga ka ko pese le. O sau e su e ia le fale o Leapai. Leapai. Sopo. Oi. Sorry. Mangi ang bokar ngo magaka. A le a le pese le me kom fai e. E whakau le lei ia. O koko ko inga. O le kinga e le koko a sko inga o Leapai le ke. Nā māngai ia la ko ngā kokonga. E e e fai e lau polokalame. Ia fai e le. E ni malili le porque a kinga e a Sko inga. sko inga so. E ala ko kako vola ia le. Pe ka ku o i. Ah, e mo sa ngo ko inga e. Mai sang fa so ai le. Fa fonga nga vai le kungu. Ku la ka ko pese a. Nei, nei, koe kasi ase usunga. Lua le fai lua polokalame ma vai pe mo mengi lua koko. O le mea nga ngai fai lua polokalame. E le aki ngā inga la o pese a e le e le o i koko. Ia si lo pese nga lo pese pese. Koe kasi a lua le fai lua polokalame langa le fia alu i pia ma ave le video i le fale. E ngā la ave pu. Koko. Koko koko Samoa. Lua e lau lua. Koko koko Samoa. Ka ko le fai ka pukala. Faatalofa atu Samoa i lau maimoa mai i lenei itula o le afiafi. Ia o le ua oo mai foi le taimi ia e aua le tatou polokalame o le Aua le Ainiu Malili. Ia e pei ona lagolago mai ai le faleoloa o faatoaga ia aua lava ia le tatou polokalame, maua ai foi ia le faasoa ia a le aufaiatinae ia e usi mai lau maimoa. Faafeiloai le maimoaga o le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le faaopoopoga o le tatou polokalame o le Aua le Ainiu Malili. Sila maimoa le atunuu lea ua faatasi ma le tofa ia Leapai Sosopo o le afioaga o Savaia i Lefaga. Ia, i lana atinae o le koko, pei ona maimoa mai le atunuu. Ia, maua lenei avanoa se i faasoa foi ia le afioga ia Leapai. Ia, i lea foi atinae o le koko, ia, ae maua ai ia nisi feau fou, ia, a o ni tuualalo foi, ia, mo i latou o lo o foufou e fau lea atinae o le koko. Ia, soifua manuia Leapai. Faafetai i lau susuga e faaautu i a outou polokalame, aemaise foi ia le tatou alaata o le EFKS TV a le Ekalesia. Ia, faafetai foi mo lenei avanoa ua tatou maua e faasoa ai foi ia lenei atinae. Lenei atinae sa amata i le 2019, ona o le 2018 faatoa malolo mai galuega sa galue ai, ia, ia a o fanua nei, ia sa na o niu lava paoga sa i ai. Ia na ou sau lava la ma le, o le miti ua leva ona sa faigaluega ma tuu le mafaufau ona o lea faatoa sau le aiga e atinae fanua. Ia faatoa malolo mai lea, ia ma aumai loa lea faatoa, tuu mai lalo niu, aua o i sa fai ai sa saili ai a matou pili aoga i la aso. O le toga niu ma le toga koko. Ia na ou faamoemoe lea o toe sau e toe atiae. E tuu la le niu ae fai le koko. Ia aua o lea ou te iloa e vave atu le koko i lo le niu. Ia lea foi ua i ai niu e taumafai e toto foi lele faavava mo se taimi. Ae pei o le taimi lena lea na amata mai ai le atinae. Faamoemoe foi lea, sa i ai le mafaufauga foi lele ia ma na ou sau o malosi le puaa i vao. Ia o le koko e au tausaga. O le maumaga e 7 masina e toe fai le isi maumaga fou. E pei e taamilo lava faapena. A o le koko, pau lava le mea o lou faatali fuata. Vagana o se afa po o le faafitauli lena i matagi, ia ae omai fanau a lau fanau e tutu atu lava le koko ma ia ma faapena ona ola ai latou. Ia la na ou faamoemoe ua ou matua foi, ia mo le fanau, e latou ia tausi le fanua ma ola ai foi latou. O le fanau foi o lo o manuia i aoaoga, ae le mafai ona tuua o le mea lea sa ola mai ai o le galulue. Ia pei o le talatala atu lena o le amataga o le faamoemoe. Ia o lea e i ai le maumaga e le tele tele, ae pei o le mea lena sa fua i ai le tele o le koko, ona o le faifai maumaga ai pea, faifai. Ae a gase loa le maumaga, ia a o la e tu lava le koko ia na o le faatali ai fuata a. Ia, ma le faaaloalo lava. E mafai ona faasoa le apai, fea na e aumaia ai le koko? Ofisa o Faatoaga, pe na i ai foi ni poloketi a le tatou Malo, ia, aemaise foi o fesoasoani mai a nisi Malo i le tatou atunuu. Manaia sina talaaga atu i tua a, aua sa pe 30 tausaga o galue faatusitala, amata mai Niu Sila. Sau loa lea i le 93 ou galue i le Samoa Times, ae 94 ou amata loa i le savali a le Malo, 7 tausaga ou galue ai. Sau i le TV ma le leitio a le Worship Centre a le matou Ekalesia, ia 8 tausaga, 2010 agai i le 2008. Lea la na fai atu ai i le 2018 loa, ia ou malolo mai loa e faamoemoe i i. Ae i ai le mafuaaga na mafua ai le mea lea. O le matou o foi e lipoti mai pei foi o le tou galuega, lipoti mai le mu i Asau i le togakoko vaai kolone. O i ina na lui mai muamua au i ina. A uma lau galuega, ou te sau e fai le mea lea. A ou vaai atu i le aufaigaluega vaai, pe maua le toa-8 keni, tai toa-20 la e malolo uma mai foi lea. A o le togakoko e matua, ia outou silafia le toeaina lena sa faapena ona tala i le Palemene a, e maua ia taavale i lalo o fua saina. Malosi o ia lou manuia ai lana, manuia lana fanau, ia ua alu ai tagata. I ina la na lui mai au. O le lua o le isi lui, o i le o le faaaliga faatoaga sa fai i Sagone, po o le 2016. Ia le matou o foi lea kava mai ma TV foi i le atunuu. Fai lea lau interview i le toeaina la sa fai lana atinae lea na manumalo i nai auala. Na ou tagi ma fai lau interview aua e pei foi o le galuega a lau susuga lea e fesiligia mai. Leaga ua taamilo le fanua o le toeaina e papa atoa. Ae maoae le faatamaoaigaina e le Atua o le galue. O le mea la e fai mai ai le toeaina, ina ua fesili mai po o fea ou te alu atu, ou te alu atu i inei i Lefaga. Ae fai mai le toeaina, sole. O le mea na tagi ai le toeaina ma ou tagi atu ai foi, e fai mai ia, o lona nuu o Leulumoega. Ia o tatou, e tau leai ni maa e tele le malu. Ia a o lea ua ou sau i inei, ia faatoa aumai lava au i le fanua o le aiga o lou toalua, na o papa. O i ina tonu lava na faaosofia mai ai loa au e sau e fai le atinae. Ia, o lea na ou sau loa lea, faatulaga mai loa le faiga o le fanua. Ua i ai uma lava ia. Tasi lava le ulu e le o i totonu i o le maopo e te le manao i ai ona o le tele tele. Ua i ai mafala o pupou, ia vaai o a foi, avoka na, o le koko, o tipolo ia, o le lime. Tusa mea lena na ou sau loa fai ai le atinae, fetaui ma le grant lea o le poloketi lea SAFPROM. Ma o ufi o le maumaga, o fai, koko, o le mix la lea, sa faia loa lau talosaga. Faamanuiaina ai loa le 10,000 lea ua pa atoa ai lou fanua. E le o foliga ia o koko na ou teu ai, ma o lea ua faasolo teu faapea, ona o le sa fai lau pa. Lea la ua iu loa i luma le pana, uma ananafi, toe lava la o le na o le toe fana lava ma teu loa. A o le laau e vave lava pe a lelei le teuga. Teuga. E mafai ona faasoa lau Afioga le apai i le faavaeina o le atinae, aua e pei o le toga ia o le talo, ia e fai lelei lava le vaitalo i le isi vaitalo, e faapena foi i le fai. Ae a ia le amataga o lau toga koko? Ia, o lou tagoa a fua mai i luma o le auala e, o le mea e fai foi lava i luga o le mafaufauga. A o koko uma la e i autafa o le auala, o koko la ua uma ona faafesuiai foi lea le tauga faale-vaega, uma ona kalafi. Lea ua tago loa aumai le ono la e faamatamata i tagata fua mai i lalo. Ia, tuutuu mai tua au koko i luma ae fai au fai i luma o le auala. Ia vaai atu foi la i fanua o isi, e leai se mea faapea. Fai lau vai koko, o le 4 mita mea lea po o le 5, ina ia mafai ona malu le vao. Ia ma maua le isi avanoa i totonu e toto ai isi laau. Ia pei o le format lena o le landscape ina. E a le tulaga i le tausiga? Aua o lea e matau i isi koko, ia e fai mai foi ia le isi aufaiatinae e ala ona tuai ona fua ona o le le lelei o le teuga. O le a le tausiga o lea foi ituaiga atinae? E tausigata mai mai le taimi faatoa toto mai, ae a ola loa le mama, ia ma le ituaiga teu la lea faapea ia maua le valavala foi lele pei o le va lea o lala, ia mataulia a tele lea o le lala koko. Ia a pipii la o le va lea, ia ua pipii tele, pei o le fua lea. Ia lea la e fai au lala, tusa la a ola mai, e toe alu uma i lalo ae tuu lava lala ia moomia, ina ia tali mai foi la lana fua ma lelei, la e maua le savili mo le la. O le a se tele o le fanua lea ua uma ona faakoko? Pe maua le eka ma le se kuata. Ona o le isi vaega o le fanua lea ua tuu le uso matua e galue ai i tua atu. Ia a o le mea ia lea ua ou galue ai au ia, e fai si tele i tua o le faatoaga. E i ai ma le maumaga i tua ma fai. A silasila ia lea e i ai ma tipolo i i. Maua foi tupe i tipolo, $40 i le paelo foi lea tumu. I le seleselega muamua, aua o lea e matau o lea foi ua toe fotu mai le fuata. Fia se seleni na e mauaina i le uluai seleselega o le koko ina ua fua mai? Ou te le mafai ona matau atu, a o le faamanuiaga a le Atua. Ia lea na faatautalo foi i le Aso Toonai mai tua. Ia, o le koko ia na matuai ou ola ai i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia ua vaai nei i le faga, ia matou nuu foi, pe na o le tama o tuaa o tele le toga koko. Ia ma faale toatele nisi e, faatoa ou sau lea, sa ou faigaluega. Ia ou sau loa fai poloketi, ia o lea ua ou tua lelei ai. Au le faga faatau koko i, o lea foi isi faatau koko, tau koko pe fa e ave i le weekend. Ia la e faapula ai koko ia, a uma ona faafesootai mai. Faapena foi tau talo e ave i le Aso Toonai, ua uma ona fesootai mai. Ia aua o lea la e fesootai foi i le pisinisi a si ou afafine lea o Fetu Saili, o le Lele Homestead, ia lea la e na te avea i luga o le mau ia ma le faalauiloa atu. Mo loa tautalo tuu i luga, ia faatau mai tagata. Ia o pisinisi na a le fanau mai le taimi na tau amata mai si matou atinae, ia omai loa fai, ia ma galulue faatasi ai. Ia aemaise foi si ou afafine lea e faiaoga, aua tupe o vailaau, ia faapea foi si ou atalii i Ausetalia, lagolago faatasi mai lava i le mea o lea e te taumafai atu i ai. Ia omai foi fai mai e tuu, mai e alofa mai ia au lea faatoa ua leva ona ou faigaluega ua la ua manuia latou. E le mafai la ona ou tuuina. Vaega toe ese au fanau malie foi faafofoga a Samoa. Fai mai ina ua uma le matou fale, o le a faatau mai se taxi. Ia o lau upu na fai ai, ia ua outou faia lou pusa oti. Ia a ou alu la e fai le mea lena, ia ua ou alu atu ua vaai na o le nofonofo lava le mea e fai e si aualii a. E moni lava e maua pasese ma, ae a ou alu la e fai, leai e sili ai lota galue. Alu ai le afu. Alu ai le afu. Ia le isi mea ou te faasoa i luga o le Facebook o le mea lea o lou alu i le gym a. E te alu i le gym i Apia e alu lau tupe e totogi ae leai sau meaai. Ae a e usu i e te faigaluega, e leai sau tupe e totogi a. Ae a la ua e galue lava oe e maua mai lau tupe ma lau meaai e ai ai lou aiga, ae maua lou malosi. E i ai nisi faitotoa o tausi ai le atinae ese mai le maketi, lea foi ua e faasoa i le e omai lava ia tagata faatau i lou maota. Ia, o la e omai tagata faatau avatu lau saunoaga, a o maketi, e fua se i malosi, se i matua. A ua uma ona fai aoga a le vaega lea a le SROS, aua ia le, aua le koko e ave i le sukalati po o Niu Sila ma Ausetalia. Tusa la ua uma ona aoaoina matou i le faiga o le faamagoa, faamagoina o le koko a. Ia lea la e fua i ai a malosi loa, ia ona fesootai loa lea latou ma ona maua lea o le mea lea ua faala ma a. Ia a o le taimi nei, ia o lea e faatau i manaoga foi o tagata. Matua malosi lava o le au faatau koko ua omai aua o lea ua vaai le auala la e i ai le toga koko. Ia pei ona fai atu la e i ai le soifua ua i ai nei. 58 tausaga. E maua le malosi pei ona ou fai atu i lau fanau, a aumai le taxi o le a atili ai loa la ona vave i tugamau. A o i, ia, galue lava ma faaafo, a o la e maua le tupe, maua le meaai. A taaugata loa, pei o isi tagata e momoe lava ma, ia ona o latou foi la mafaufau. Ae a pei foi o le tatou galuega, aua o le galuega lea e tatou te galulue ai, sa ou galue ai foi, e usu i le taeao po o sogi. E le faigofie mea ia o news a. Fai le news i le taeao ae toe sue news i le afiafi. A ou faapea, a ou alu la faataitai e fai loa ma e iloa o le isi ou toga koko i uta, o fai se mamao mo tatou. E molimau ia aoao ia Filipi. Mea na fai atu ai, ka alu lava la ua tusa la e te alu e fai news, a o la e te alu i lota maumaga a. Ia ma ka alu i le toga koko. Ia lea ua tua lelei ia, tua lelei ia. E i se fesoasoani mo oe i le atinae e fai ma aumai ia ni tupulaga e totogi e faamama ia le fanua ma le atinae. Saunoaina foi e lau susuga i le faafeagaiga. Ia, e pei o si aualii ia na, e afe tiapula i le isi aiga lea na saili mai. Ia, viia le Alii, lea e maua le tupe toe fesoasoani atu foi i na tagata. A o le taimi na ou sau ou fiu e sue ni tagata e aumai ni au tiapula. A o lea la ua ou le taui atu ia latou, ae ua ou ua alofa atu ua maua tiapula e fesoasoani ia latou. E oo foi i koko, matou aiga uma lava lea e faasolo atu i matai, inu koko uma lava, na o lou sau lava tai 20 a le aiga. Ae leai ni koko na i ai. Upu moni la e silasila le Atua. Taimi nei, ua faala latou koko ma faapau. Aua ou te sau, ia, e pei e le ano lava latou i ai i le sau loa fai atu le poloketi fai atu avatu koko e toto. Ia lea ua tua foi i ai latou. O ulu, aumai ulu mai nuu, ia ua sau foi tufa latou ulu tailua, taitolu. Ia a o le fanua la, matuai tele lava o ulu la ua i ai, maafala, o le puou, o le ulu foi lea aveloloa, ulu manua. Faapea se ulu ia e fuata le taimi, pala uma e le i faaaoga. Pea sole, po i nisi o fia aai Apia alii. E le i tau ai se ia o ai fa e leai se isi na maua ma si ofine le ia le ia le aiga. Pau lava le mea ia toto, i se taimi o le oge a le tua i ai a. Ia ae faafetai i le Atua i lenei faamoemoe. E mafai ona toe faamanino lava le apai ia le tulaga lea i le ona o lea foi e tulitulimau atu lava i le faalogo, ia o lau Afioga o se tusitala. Ia a fua foi i ai i le tulaga lea ua toe foi ai e lalaga le vao, ia e pei e le o tagata uma e mafai ona fesootai ia le taunuuga lea. se a na e toe tomanatu ai e te toe tigaina e laina, ae sa e maluluina i totonu o ofisa ma. Malo. Manaia fesili e luitauina foi tatou. Pei lava so se faamoemoe lava, pei o lou fatu lava ma lou mafaufau e fua uma lava i ai au fuafuaga. Pei ua fai atu o le taimi lenei o la e momoe isi tagata a. Lona uiga o lona lava lea mafaufau. Ae a o ia e moe lau malologa, ae te ala mai ia e faapea i le taeao e faapea le afiafi. Ua sekia polokalame e fuafua a. O le galuega foi na sa galue ai, ua uma foi lona taimi. Ia o lea la, e le faapea a sau ia na e nofo faapea ua fia tusitala, ia a o a la mea ai. Leai o la ua tuu le galuega i isi foi isi foi ia, po o le tou susuga foi a. Ia ae ae manaia foi le galue, ia maua le malosi a. Ia ae aemaise o fiafia aua o le galuega lea sa galulue ai foi ia e le i fai ni e le i o i ni aoga ma sa tautua lava ia le matou aiga. Ia alu si ou uso sa alu i le kolisi ae palasi mai ia le aiga ia. A o faamatala lava lau fanau ke tagi aua e leai se isi na mamafa uma feau. Ia a o faamanuiaga a le Atua, sa maua ai le galuega tusitala. Sa ou galue i le faletusi a le Ekalesia. A o sau polokalame foi ia Palolomoa, o i ina na amata mai ai lau tusitala. Faalogologo faalogologo i le leitio, ae avatu lava nusipepa foi lea o le South Star e lolomi mai i ina i tatou faletusi a le Ekalesia. Ia ua faitau ai foi i tala a isi foi toeaiina. O i ina loa la, ia ua amata i ina lau tusitala. Le 84, 85 faasolo i Niu Sila. Ia ae sa i ai foi le tautua sa fai i totonu o le tatou EFKS a. Sa matou galulue ai i ina ma nai toeaiina, faifeau ia o e i ai si toeaina Naumulu sa pule. Ia o faifeau la lea sa i Matautu ua le maua atu. Ia ou te le iloa po o le a le mea a faamatala atu i faifeau le matou taimi. Ia ai po o le gau o le faletusi avatu, ia malilie o au ia sa faigaluega ou te le i pule. A faata atu le faletusi fai mai ko le tou taimi lena na gau ai le faletusi. Ia ae malilie foi o nai toeaiina ma faafetai i le Atua na maua lou sao i le Ekalesia. E le i leva ona ese lau Ekalesia, o lo o galue nei i le Worship Centre. Ia ae ua leva tele ona tautua na fai le mea lea o le fue suavai ave i faifeau ma taimi o fai lea Ian Viliamu, o le taimi lena o ou taulealea i aiga ma le Ekalesia. Ou te manatua ia mo mea o mailo na e o meaai o sapasui ma kale. Ae e leai ni foi i le taimi lena ma ni po e fai le laumaopo foi lalagi atu ai i nei. Ia e viia le Alii ua. Ia, ua matau ua 58, 59 ia tausaga o le soifua. O le a sau oe faatulagaga o lou oe soifua galue, taeao ma le afiafi, ia pe taeao foi aoauli afiafi? Taeao po lava ou te uso e fai lau galuega. Ia, e uma loa faigalotu lea a outou i le EFKS, e tele lava ina ou faalogologo ai, fai loa le galuega. E laina loa o me'i mai loa i le fale. Manaia. A toe galue i le afiafi po o le 4 po o le 3. Pe la taimi faapea, e umi ia o lata galuega e tau atu i le afiafi. Pei o le faiga lena lea e fai ai. O a ni faafitauli o lea foi ituaiga atinae, aua e moni lava e lelei foi itu lelei, ia ae e manatu foi le tatou polokalame e i ai ni nai faafitauli, aua e le faapea o mea uma e i ai le lelei, ia e lelei ai lava. Faafitauli lava ia pei o koko, aua o koko a pei e mama'i aemaise pe a tele ia timuga. Ia ae ona o le soifuaga e faapena o mea e aumai e le alii timuga, ia ae aua ne i o ta faavaivai ai. O le taimi e pe ai le koko sui a. Ia le isi aikia lea e i ai ma mea ia o lea e gata ai palagi, o lea e tova ai e pei e faamalumalu ai foi a. Ia ae o le laau lava ia ma le atinae o lou alu ai i ai. E fai mai foi isi toeaiina i le tou polokalame, o le talatalanoa i laau ma lou alu e vaai mai foi i le laau lea e te mafua mai pe finagalo foi o le Atua a. O lou lava galue ae a faapea e te nofonofo, ia e le fua mai foi la se. Pei o le koko, o le koko o le keu lava. A tali mai loa, ua tali mai lava i le lelei. Ia o isi mea o isi esi, o isi laau e faaola mai le Atua. E faaveai e manu a, ia e mea o le esi. Ia a ave nei ia esi i le maketi, ia e tai $20 i le ato. Ia e leai ni mea na e totoa a, o mea na saunia mai foi i le Atua ia manu e latou te feaveaia. Ia, malo faafetai i lau Afioga Leapai. Lea foi ua faafofoga maua ia le tatou atunuu. Ia, a o le auga ia ma le faamoemoe o le tatou polokalame, ia, o le sao o a outou susuga i faiatinae. Manatu foi o lenei avanoa, ia, fai sau saunoaga faafaufautua i le maimoaga a le atunuu, ia, aemaise lava o le aufaiatinae, tupulaga lalovaoa o le tatou atunuu, ia, o lea e malolosi. Ia, a o le tele foi o nisi tupulaga, ia, e le o tau lava le mafaufau i se atinae aua ia le aiga, nuu ma le ekalesia. Ia, ae saunoa ia e fai sau saunoaga faamalosi. E, o le faasoa lava ia pei o au o le atinae e maua ai le tamaoaiga ma le tupe. Ae a faapea na o nai au koko e se fa, ia le uiga na o le ki lava na uma ai lava foi lea. Faatoa fai lava i le fanua e tuu i ai, ia ma e asiasi ma teu ma faamoemoe, ia e faamoemoe o lau atinae e maua ai lau seleni, ia ma ola ai le tou aiga, ia ma augatupulaga, e omai latou, ia fanau ua uma ona faapea mai, sole, si ou tama lea e taoto mai i i na fai atoa le mea lea. Ia aua tatou feola mai foi tatou, ia e leai ni mea sa tapena mai e si o tatou tuaa. Ia a o lea na fai atu o matou tuaa ua uma atu, o i na fai ai matou pili aoga. O le koko ma le toaniu, ia, e oatasi i i le popo ma fai le koko e, o sau loa la ua leva ona tiai fanua, sau loa toe faaauau loa. Ia a o lea ua manuia tamaiti, ia a o lea ua maua ai, aua ua le o toe faigaluega. Ia a o lea ua maua ai nai seleni e fai ai mea faalelotu a le aiga ma le ekalesia. Ia pei o se faasoa lea, a o le faapalapala o le tagata ia, ia, o le a le maua foi la ni ana ia faamanuiaga tau atinae e pei ona fai atu, e le maua i le grant lea o le SAFPROM, e le maua sau fesoasoani pe a leai sau atinae. Aua o le toatele na o, ae fai mai se i omai fai faatoa maua mai. E leai o le mea e asiasi mai o le mea na fai i lou malosi, ia ona faatoa sau ai lea i tua o le ia le package o lau taumafaiga. Ia vaai la ua sio uma le fanua i pa i sima ia pou. Tagai foi i ai ma matuai faamanuiaina. Faauma lou pa lale i itu e lua. Koe la lau keiti la e fia fai mulimuli. Sefe mai i puaa, sefe i povi, o le ufi i tua matua tele lava. Alu i Apia maketi faatau au kau ufi o sau kipitipi. Ia, pei o le isi 3 tausaga ua tatou feiloaiga i le maketi. Moi lava e fou le atinae, ia ae o le tele o mea ia ua ufi, na o le fai mai lava o le tagata e alu faatoa tasi tausaga. Ona o manaoga o tagata. Ae a fai la i ai, malie e le i matua, a lua la i le tolu e faasoa mai foi isi tagata, ia e fiu le mea e elu. Ia o le faasoa lena, ia faamanuia foi le Atua i le tou galuega, manuia foi i le pulega foi o le tatou TV EFKS, aemaise foi ia Taitaifono ma le au toeaina. Ia i ai pea le faamanuiaga a le Atua i le galuega. Ia, se faasoa atu lea, ia faamanuia le Atua i le tou galuega. Faafetai lava. Ia, o se avanoa foi faapitoa, e momoli atu ai foi le agaga faafetai i lenei polokalame faasoa mo le atunuu, ia aemaise foi o le voucher $200 o saunia, susuga i le Alii Pule ia Leefu, ia aemaise foi le paia i le Ekalesia ma le aufaigaluega, au toeaiina ma ona matafale e fia. Ia, le agaga faafetai ia faamanuia le Atua i le galuega, aemaise foi o le Ekalesia ma le TV ma ana polokalame. Ia o le aoga foi ia lea tupe po o lea siaki e maua ai nai oloa e fesoasoani i le atinae. Ia faamanuia tele le Atua i le tou galuega. Faafetai i le Ekalesia. Ia, faafetai lava. Ia ko ki. E. Kamo le ataua. Io ki ngā inga i o a le te ui. Ma ia ma ia. Ia manuia le le. Tol. Ua ua kunga ua o sol koko ah. Ma ia koko so. No ki. E koko la koko sau. Ia. Tao ala ia le faasoa le apai. O manaia o le mea lea o le fai o le kogākupu. Aua ou te iloa ai ke lua le ola gogā ua agai tu e ke lua i ufua i e le ni lua kupu. Leaga ke su mai ai le makalua. O le mea o le alu a le tagata e le iloa fai se koko interview ka fai kogākupu. Ia koe foi ia le a. Wai, ko le manaia mo la ka inu oi ngale i lo ka afu. Lau fai ma lua masani le mea o tatou uo a. Ia ua ua inu fua le koko i a sikoiga o le apai. Ia ua le e manaia lava le tatou faasoa i le koko. A le kofo la i ai, e le iloa atili le taua ma le manaia. Manaia le faasoa le apai. Na se umi o E 28. Ma fai mai ai ia le atinae a Ae ke le iloa po ke le iloa lelei po o lua silafia ia le le afioga lea pa. Le isi tusitala lea iloga foi a tatou atunuu. Ae ua ila o le mea e malie ai ia o lea ou te faapea po o faiga po o faaauau lava ia le galuega tusitala a le apai. A lea ua ta sau leitioa ka le toe vaai i le toeaina, tele le atinae a le toeaina. A o le o le faasoa la si toeaina, o i o le o i sa faaooga ai ia latou e nai latou tuaa. O le matagofie lena o le faasoa a le apai. Toe foi mai lava ona ua litaea foi i galuega, sau ai toe lalaga i luga le mea na faaooga ai e nai latou tuaa. Io, tele nisi e mafai ona fai lena tulaga. O le manaia o galuega sa i ai, au toe omai e galue le eleele. Tele o atinae ia tou te o ai, e pei o le e pei o le ata lava lea lea tatou te faalogologo ai, tagata ua leva ona tuua ia eleele ma laufanua ae o i galuega tofia ai. Ae pei e o lava e gagau mai lava le loto i le mea na faavae ai e matua. Ia pei foi la ona faasoa ia fetalaiga ia Leapai i le i lenei nofoaga o fai tino ai lana tino. Ia, na ua faasoa mai si toeaina i le tele o tausaga o auauna faatusitala. Ia lea foi sa i o le faletusi a le tatou ekalesia. A le mafai lava ona aveesea le loto i le... O le tagata lea na ou alofa ai i le ma faasoa ma ma Leapai, o si mea o Vaalotu. Ua e le tamaitiiti e ese le fia alu e teuteu tino o le tio. Ka masani ai si toeaina o Leapai. Ae saunoa ia Leapai, ae alu e ke faamalosi tino o le gym i Apia, ngai ke alu e ave lau tupe ma le gym. Ae ae faamalosi tino i le faiga o lau atinae. Maua ai lava le malosi. Oi, ua le atili ana mai sia tamaiti o Vaalotu i. Oi, o le gym kaka. Koleni ia. O le eseesega lena o le koleni i le gym ma le koleni e alu le afu i le ia uma le gym, ah, maua le maso, ae le iloa po o fea faaaoga i ai. Le se tupe. E le maua ai se tupe. A o le faaaoga tatau la i po le koko, po le kalo, a ua uma maua le malosi, ia a o la e sauni e faatali le fua mai o galuega. Ah, ia o le faalogo lava i le talaaga o lenei nuu, sa vai, ah, e i ai si toeaina ua leva ona faiilagi le folauga, o fea e alu ai, ia ae fai lava lana tala, e sili lava Savaii. Ah, ia e pei o le agaga foi lena o le fetalaiga ia Leapai, ia toe foi mai lava i le eleele na faavae ai ia nai o latou matua foi, ia o latou olaga mai lava i le laitiiti. Ah, sili ia Savaii leaga o lea tatou te i Savaii. Ae inu mai la le koko. Ia inu le koko. A o lea fia faauma atu ma pese lea tau ave. E le o lelei le puega o le mea muamua. Maia. Fia faauma se i ave e fai commercial le papa si se koko le faapea. E sue se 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 theme song e e fai commercial break o le latou company. E manaia le theme na o le vaitau o le Aso Sa o tiga le soo mai. O le tiga na te lagiina le pese lea o le koko. Ah, a lea la o loko mai la ia o le isi lea o loko lelei le i ai nei i totonu o Malo. Maia. E, a o lau susuga ua i ai le faasalamaoa ea le Ke le faasalama. Ai lelei le kuku le tatou pese. Ah, ai ua ua mauluma ai se isi i le maimoa mai a le atunuu. Ua ofo Savaii i le mea lea o le a tatou usu i le afiafi. Ua faafofoga maua ia le paia o si o tatou atunuu, aemaise foi o tatou paaga i atunuu e mamao, ia i le faasoa matagofie a le fetalaiga ia Leapai Sosopo, ia, mai le afioaga o Savaia i Lefaga. Manatu foi ua maua ia se feau taumolimoli, ia i le saa mai foi o le faasoa a le fetalaiga ia Leapai, ia, aua foi le tau amataina o atinae a nisi o le tatou atunuu, ia, o lo o fuafua e fau le faifai lenei atinae o le togakoko. Ia, o lea foi na saunoa lava ia le fetalaiga ia Leapai, ia, e le na o le koko, o le ufi, o le tipolo, o le esi. Ia, o faamanuiaga uma a le Atua, ia, i le soifua e pei ona molimau ai foi ia le tofa ia Leapai. Ia, momoli le agaga o le faafetai, faasoa matagofie, ia, ua saa mai foi ma faasoa, manatu ua taoso ai ia le folauga a le tatou atunuu aemaise ia tupulaga lalovaoa, maua se oso, ia, atinae ia aiga o nuu ma ekalesia. Faalaina foi le agaga o le faafetai i le faleoloa faatoaga, lagolago autu o le tatou polokalame, ia, o lo o ofoina ia pepa talauloa, ia, aemaise foi o le lagolagoina o lenei polokalame, fai ai ona oo atu i tuluiga o le lalolagi, so se vaega o le kelope. Ia, tatou toe feiloai i le Aso Tofi o muamua, faaopoopoga o le tatou polokalame o le Aua le Ainiu Malili. Manuia tele lenei afiafi, tofa soifua. Masangani le shipeka. Ah, Maimoa ma faafofoga i luga o le TV 2 i le polokalame o le Aua le Ai Niu Malili i po o Aso Tofi o vaiaso taitasi i le afa o le itula e 8 i le afiafi. E te faafofoga ai i le faasoa a le aufaiatinae i totonu o si o tatou atunuu. Ua mafai ona auina atu ona o le lagolago malosi mai o le faleoloa o faatoaga. Aua le Ai Niu Malili!